Psaume 50. Psaume d'Asaph. Dieu, l'Éternel, Dieu a parlé, et il a appelé la terre du soleil levant au soleil couchant. De Sion, parfaite en beauté, Dieu a resplendi. Notre Dieu vient et ne demeure plus dans le silence. Devant lui est un feu dévorant, autour de lui une violente tempête. Il appelle les cieux en haut et la terre pour juger son peuple. Assemblez-moi mes fidèles, qui ont fait alliance avec moi par le sacrifice. Et les cieux proclament sa justice, car c'est Dieu lui-même qui vient juger. Écoute, mon peuple, et je parlerai. Je témoignerai contre toi, ô Israël. Je suis Dieu, ton Dieu. Je ne te reprendrai pas sur tes sacrifices, ni sur tes holocaustes, qui sont continuellement devant moi. Je ne prendrai point de taureau dans ta maison, ni de bouc dans tes bergeries. Car tous les animaux des forêts sont à moi, les bêtes des montagnes par milliers. Je connais tous les oiseaux des montagnes et tout ce qui se meut dans les champs est en mon pouvoir. Si j'avais faim, je ne t'en dirais rien, car le monde avec tout ce qu'il renferme est à moi. Mangerai-je la chair des forts taureaux ou boirai-je le sang des boucs? Offre à Dieu le sacrifice de la louange et accomplis tes vœux envers le Très-Haut et invoque-moi au jour de la détresse. Je te délivrerai et tu me glorifieras. Mais Dieu dit aux méchants: est-ce à toi de réciter mes lois et d'avoir mon alliance dans la bouche? Toi qui hais la correction et qui jettes mes paroles derrière toi? Quand tu vois un larron, tu te plais avec lui, et ta portion est avec les adultères. Tu laisses aller ta bouche au mal et ta langue trame la fraude. Quand tu t'assieds, tu parles contre ton frère, tu diffames le fils de ta mère. Voilà ce que tu as fait, et je me suis tu. Tu as cru que j'étais vraiment comme toi. Je te reprendrai, et je mettrai le tout devant tes yeux. Comprenez donc cela, vous qui oubliez Dieu, de peur que je ne déchire et que personne ne délivre. Celui qui offre pour sacrifice la louange m'honore, et à celui qui règle sa voix, je ferai voir le salut de Dieu.